Intenté, será un sabotaje. Es viernes y el cuerpo lo sabe. Intenté poner 2 veces el video de 5 minutos con que iniciamos nuestro podcast y en las 2 ocasiones se detuvo misteriosamente. Bueno, tal vez porque sabía que es una noche de Edgar Allan Poe. Qué raro. La noche promete. Voy a leer en la lengua original de Edgar Allan Poe. Estoy un poco preocupado que haya alguna trampa aquí contrarrevolucionaria y voy a tratar de poner ahora mismo, en lo que nos reunimos los 18, es viernes y el cuerpo lo sabe, este video de 5 minutos de presentación, a ver qué es lo que está ocurriendo, pero estamos listos para comenzar, los poquitos, los muchos. Hoy es viernes. Linita Carnero, Marlene C., viva Cuba libre, SOS Cuba, Yuraisi Núñez García, Cuba, mi prima, mi madre María Lazo Martínez, está llenando esto aquí de la familia, Milagro Jiménez, Taina Amor, HL, El Financiero Ed, Aleida Seoane, Beth Copeland, Judy 32 y Karen El Amor P. Bienvenidos todos, estamos tratando de ver qué fue lo que pasó. Permítanme reproducir en lugar del fuck it, rocket, damn it, Edgar Allan Poe, come join us, we're gonna read in English today. Vamos a leer los poemas en inglés porque Edgar Allan Poe no amerita que lo leamos en una traducción malsana. Sabotaje. Voy a intentar poner el video nuevamente de los 5 minutos solamente para ver qué está pasando. Enseguida nos vamos con el rock and roll de Edgar Allan Poe y comenzamos a leer y hablar un poquito de este muchacho, de este hombre, de esta visión enferma, de este genio, Edgar Allan Poe, Edgar Allan Poe, Viernes de Orlando Luis, cedidos a este poeta norteamericano. Vamos a ver qué pasa con el video y los 5 minutos. Bueno, pues exactamente. El video se está deteniendo en esta parte, no corre bien, como pueden ver ustedes. Se queda ahí trabado con... Vamos a ver ahora aquí. Estoy dando para adelante. Disculpen la prueba dinámica. Me preocupa qué está pasando con este video, con la reproducción, si es un problema de la internet. Déjenme mirar un momentico. Internet. Sí, las imágenes se quedan como en otra parte. Voy a salir y a volver a entrar, a ver qué ocurre. Un segundo, por favor. Ya estamos a punto de empezar, no se vayan. Voy a salir y a volver a entrar.
Bueno, obviamente tenemos algún problema con el video, después yo lo veré, si es que el video se corrompió el archivo. Aquí estamos. Reinicia la computadora, Taina, ni loco ni muerto reinicia la computadora, que se me van todos ustedes. Nos quedamos aquí, tranquilo, no hace falta poner ese video. Los voy a asustar mucho hoy. Judy32, Lala, hola a todos. Jenny Calderín, Edgar Allan Poe, uno de tus favoritos. Aleida Seoane, El Financiero Ed, Beth Copeland, Milagros Jiménez, Noche Misteriosa, Cantrismo Yotubiano, Ed El Financiero Ed, HHL. Pues aquí estamos. Gracias por estar aquí. Se me ocurrió, si no les parece mal, antes del fucking Rocket Edgar Allan Poe, se me ocurrió leerle los poemas en inglés hoy. De todas formas, ustedes no me hacen a mí ningún caso en absoluto. Así que, además, todos pueden comprender el inglés más o menos en mi precaria pronunciación. Y Edgar Allan Poe tiene poemas de gran musicalidad. No vamos a leer demasiados poemas, pero me encantaría leérselos en inglés. No me imagino yo leyendo así una madrugada siniestra cuando el cuervo, y dijo el cuervo nunca más. Podría hacerlo y podría hacerlo bien, pero vamos a intentar. Hay algunas traducciones muy malas cuando estuve buscando y hay otras traducciones muy buenas. Pero, ¿qué pasa si me encuentro en la internet una de esas traducciones muy malas que cuando uno comienza a leer, me ha pasado con otros autores, cuando uno comienza a leer se decepciona completamente hasta de lo que está haciendo? Vamos ya. Edgar Allan Poe, hablaremos un poquito de tu vida, de tu muerte. Estuve en tu tumba y por el momento comenzamos en la Feria de las Vanidades, en la Feria de los Horrores. Edgar Allan Poe. De la manera que lo vamos a hacer, y me disculpan, está muy divertido esto hoy, es sábado, de la manera que lo vamos a hacer es muy sencillo. Vamos a compartir la pantalla para que el poema en inglés esté allí y yo haré mi mejor esfuerzo para leerlo. Así que la magia de la radio la convertimos un poco en la magia de una pizarra. Me disculpan por esto, pero yo creo que puede ser útil leerlo de esta manera, de forma tal que son poemas complejos algunos de ellos. Yo trataré de leer los más musicales, pero que de alguna manera poder acompañarnos también en la letra, ¿verdad? Yo creo que vale la pena. Estoy verificando bien que se vea con suficiente tamaño la letra. Yo creo que vale la pena. Pueden seguir hablando entre ustedes, podemos seguir el diálogo, pero ir haciendo este pequeño ejercicio no creo que esté mal. Alone. Solito, solito. All yours. Sexy Cuban, bienvenida. From childhood's hour, I have not been as other were. I have not seen as others saw. I could not bring my passions from a common spring. From the same source, I have not taken my sorrow. I could not awaken my heart to joy at the same tone. And all I loved alone.
and all I loved alone. Then, in my childhood, in the dawn of a most stormy life, was drawn from every depth of good and ill, the mystery which binds me still, from the torrent or the fountain, from the red cliff of the mountain, from the sun that round me rolled in its autumn tint of gold, from the lightning in the sky as it passed me flying by, from the thunder and the storm and the cloud that took the form when the rest of heaven was blue, of a demon in my view. Venga, que esta noche va a estar off penis. It's gonna be off penis. Va a estar dura. Vamos allá. Edgar Allan Poe de P, queridos amiguitos, en inglés. Por primera vez en el podcast Nights in which Cuba existed not. My name is Orlando Luis Pardo Lazo. Les estoy hablando en el cubano anglófono del exilio. Bienvenidos, sean sabios como un búho. Tengan ese ojo abierto, la pupila dilatada, los poros dilatados, todo abierto. Pues no nos hemos confundido de directa. Estamos en Nights in which Cuba existed no. Lala, muchísimas gracias por hacerte una miembro de nuestro canal. Nuestro canal estuvo desactivado y desmonetizado durante un tiempo, pero ya vamos regresando. Es posible contribuir directamente y también te vamos a invitar después a todos los espacios, voy a compartir el link de hacerse miembro, que básicamente es el link del canal, ¿no? Y pinchar en la... Muchísimas gracias, Lala, te lo agradezco de corazón. Ahí tienen también el link para unirse como miembros del canal y recuerden que tenemos este grupo maravilloso de Facebook por donde pasamos con toda la frecuencia del mundo que sea necesaria para vernos y también, además del grupo de Facebook, que es abierto, que es público, donde puedes compartir algo de tu amor por nosotros, pues tenemos, si tú usas Telegram, pues tenemos una aplicación un grupo dentro de la aplicación Telegram que se llama así mismo, Noches en que Cuba no existió, pero ahí tienes el link directo en caso de que lo uses. Una vez más, muchísimas gracias a todos los miembros del canal que van siendo cada vez más. Pronto te añadimos aquí, Lala, inmediatamente, junto con Glar, Karen P., Taina Santa María Lee, Maura Candelaria, César Morales,
Río K9, Shepherd Dog, Luis Velardo y Memphis 99, Rolo Domínguez, Free Citizen 211, Gerardo Alejandro Céspedes Gómez, Alexei Fernández Donate, Alexander Oliveros, Renier Marichal, Manuel Mérida, Mulata Libre y por supuesto ahora Amada Lala. Vamos creciendo. Les voy a leer otro poema de Edgar Allan Poe. Tal vez no leamos demasiado, no nos vamos a enredar en las mayores complicaciones de él, pero hay muchos poemas muy musicales que sería un crimen no leérselos en el idioma. Sería un crimen. Y podemos aprovechar lo poquito que yo sé de inglés para hacer eso. Una balada de matrimonio, si les parece bien, balada de novios, bridal ballad. The ring is on my hand, and the wreath is on my brow. Satin and jewels grand are all at my command, and I am happy now. And my Lord, he loves me well, but when first he breathed his vow, I felt my bosom swell, for the words rang as a knell, and the voice seemed his who fell in the battle down the dell, and who is happy now. But he spoke to reassure me, and he kissed my pallid brow, while a reverie came over me, and to the churchyard bore me, and I sighed to him before me, thinking him dead, dolor me, oh, I am happy now. And thus the words were spoken, and this the plighted vow, and though my faith be broken, and though my heart be broken, here is a ring as token that I am happy now. Would God I could awaken. Would God I could awaken. For I dream I know not how, and my soul is sorely shaken, lest an evil step be taken, lest the dead who is forsaken may not be happy now.
¿Qué poder decir de Edgar Allan Poe? Probablemente todos recordamos sus relatos en español cuando nos hicimos adolescentes, cuando queríamos ser más inteligentes que los maestros de literatura. Edgar Allan Poe, nacido en enero de 1809 y fallecido relativamente joven, con 40 años, en octubre de 1849. Escritor, pero también poeta, editor, crítico literario y, bueno, la figura clave, si no fundacional, ¿no?, de el romanticismo, el misterio, lo macabro, pero también no olvidemos los relatos detectivescos, un gran lógico, un gran antecesor después de Sherlock Holmes y otros tantos. También un gran desarrollador de la técnica del cuento como tal. No importa que el cuento sea de misterio o sea de lo que sea, de eso, si estuviéramos en una clase de literatura, les puedo hablar bastante. Poe tenía casi que se puede desarrollar con Poe una pequeña teoría de qué cosa es un cuento y qué cosa no es un cuento. Él creía mucho en la unidad de impresión. ¿De qué les estoy hablando? Bueno, que un relato, al contrario de una novela, pues tenía que tener una unidad de impresión, quiere decir una unidad de crear una impresión en la persona. Si el cuento va a ser el cuento de la muerte de la amada, todo lo demás tiene que ser accesorio, satelital, circunstancial. Si había, esto también Chekhov muchas veces lo tenía claro, si iba a haber un disparo, pues la primera línea del cuento, mejor decía, el fusil estaba colgado en la pared. Y esa línea no era gratuita, esa línea no era descriptiva, esa línea era dramatúrgica y podría ser el cuento exactamente y terminar ahí. Un cuento, el fusil estaba colgado en la pared. Punto y final. Ya ese es el cuento. Poe lo construye, etcétera, pero si la primera línea y la última línea no iban a estar en una resonancia casi que perfecta, de manera tal que el lector recordara, es el cuento donde la amada es enterrada viva y muere desesperada en su ataúd. Si no recuerdas esa única unidad de impresión, si el cuento no a la misma vez va llevando como una segunda historia que nunca aflora del todo, pero que está allí, apuntando, anunciándose. Y lo otro, que esto que es muy mecánico, pero es muy americano, así son los americanos de mecánico, pues la idea de que un cuento no se puede leer ni escribir en 2 días. Poe creía verdaderamente que uno debería escribir un cuento en una sentada, que la unicidad del relato, si como los escritores actuales, incluido Orlando Luis Pardo Lazo, si te pones a escribir y a pensar y a volver y tengo que documentarme para escribir, así no se podía escribir un cuento. Poe creía que tenía que haber una unidad de escritura, de una sentada, y que por lo tanto también la lectura del cuento o del relato tendría que ser de una sentada. Mala señal para Poe. No, estoy leyéndome un cuento, empecé, estaba lo más interesante porque son como 20 páginas, pero lo voy a dejar y mañana sigo porque ahora estoy un poco cansado. Y, bueno, Poe creía que si un relato se podía leer en 2 momentos, por la mañana, por la tarde, hoy o mañana, pues que el relato era fallido. Un relato, según Poe, un short story, que es como le llaman los americanos, fíjense ustedes, una historia corta, la palabra te lo está diciendo, tiene que ser corta, por Dios, tiene que ser intensa. Esa manera de escribir así garantizaba que el lector no pudiera soltar el relato hasta que el relato no terminara. Un relato no es contar por contar, contar es contar. Narrar es otra cosa. Narrar tiene una serie de características que incluyen una cadena de acciones conectadas por causa y efecto. A veces no son tan claras las causas y los efectos, pero hay un crescendo dramatúrgico que se resuelve. Se puede resolver al inicio, en el medio, en el final,
pero puede ser en retrospectiva, en prospectiva, pero el crescendo dramatúrgico, la acción motivada, aunque la motivación sea el tedio, la aflicción, el apesadumbramiento, la nada, aunque sea eso, todo en el relato tiene que estar apuntando hacia esa acción motivada que realmente es una cadena de acciones que se resuelve. Después, bueno, la poesía, la metáfora, el lenguaje, las descripciones que contribuyen a la atmósfera, el movimiento progresivo de la prosa hacia adelante, hacia adelante, hacia adelante, y un poquitico el movimiento digresivo que parece frenar la prosa y que en los relatos debería estar minimizado. Por el momento, los sueños. Por el momento, los sueños de Edgar Allan Poe. Dreams. Oh, that my young life were a lasting dream, my spirit not awakening till the beam of an eternity should bring the morrow. Yes, though that long dream were of hopeless sorrow, 'twere better than the cold reality. Though that long dream were of hopeless sorrow, 'twere better than the cold reality. Aunque ese sueño largo fuera de una inconsolable pena, igual sería mejor que la realidad fría, vacía. Yes, though that long dream were of hopeless sorrow, 'twere better than the cold reality of waking life. To him whose heart must be and hath been still upon the lovely earth, a chaos of deep passion from his birth. But should it be that dream eternally continuing, as dreams have been to me, in my young boyhood, should it thus be given to our folly still to hope for higher heaven? For I have rebelled when the sun was bright, eyed the summer sky in dreams of living light and loveliness, have left my very heart in climes of my imagining, apart from mine own home, with beings that have been of mine own thought. What more could I have seen? 'Twas once, and only once, and the wild hour from my remembrance shall not pass. Some power or spell had bound me. 'Twas the chilly wind came over me in the night, and left behind its image on my spirit, or the moon shone on my slumbers in her lofty noon too coldly, or the stars, however it was, that dream was at that night wind, let it pass. I have been happy, though in a dream. I have been happy, and I love the theme. Dreams, in their vivid coloring of life, as in that fleeting, shadowy, misty strife of semblance with reality, which brings to the delirious eye more lovely things of paradise and love and all our own than young hope in his sunniest hour hath known. Hath known.
Eulalia. Poema Eulalia. Compartamos la pantalla. Eulalia. I dwelt alone in a world of moan, and my soul was a stagnant tide, till the fair and gentle Eulalie became my blushing bride, till the yellow-haired young Eulalie became my smiling bride. Oh, less bright the stars of the night than the eyes of the radiant girl that the vapor can make with the moon tints of purple and pearl, can be with the modest Eulalie, most unregarded curl, can compare with the bright-eyed Eulalie's most humble and careless curl. Now doubt, now pain, come never again, for her soul gives me sigh for sigh, and all day long shines bright and strong, Astarte within the sky, while ever to her dear Eulalie upturns her matron eye, while ever to her young Eulalie upturns her violet eye. Yo que vivía solo en un mundo de quejidos y mi alma como una marea estancada hasta que la muy blanquita y gentil Eulalia se convirtió en mi novia sonrosada, hasta que la rubiecita y jovencita Eulalia se convirtió en mi novia que sonríe. Y sabemos que a Edgar Allan Poe, pues las novias jovencitas, muy jovencitas, especialmente, lo fascinaban. Poe tuvo un hermano mayor, William Henry Leonard Poe, y tuvo una hermanita más joven, Rosalie Poe. De su familia no se habla mucho normalmente. Les dije que yo pude estar en su tumba en Baltimore. Era muy pobre, o sea, terminó siendo muy pobre, se tuvo que meter en el ejército en algún momento en 1820 y tanto, con muy jovencito, ¿no? Con 10 y pico de años se metió en el ejército tratando de, pues sobrevivir, tener algún dinero, ¿no? Y eventualmente está este poema famoso de Edgar Allan, de Edgar Allan Poe, de Annabel Lee, cuando él se casó con su prima Virginia Eliza Clem Poe. Se casaron cuando Poe tenía 27 años y Virginia Eliza Clem Poe tenía 13 años. 27 y 13 me parecen edades perfectas. Y estuvieron casados durante
11 años hasta que Virginia se murió. Fue devastador para Edgar Allan Poe esta muerte. Hubo amor entre ellos. Hay quien sugiere que era una relación más fraternal que sexual. La muchacha, Virginia, murió de tuberculosis. Murió en 1847 con apenas 24 añitos en el Bronx, en los Estados Unidos de América. Ella era de Baltimore. Tanta gente joven, tanta gente linda, muriendo una y otra vez. El poema de Raven, El Cuervo, que lo vamos a leer, el poema Ligeia y por supuesto el poema Annabel Lee, todos dedicados a esta niña maravillosa que se casó con su primo cuando él tenía 27 y ella 13 años. Permítanme algunas músicas y volvemos enseguida a leer en inglés. Because the sky is blue, it makes me cry.
ya. Saludos, sí, una vez más me disculpan. Hoy los videos que estoy subiendo no directamente desde dentro del StreamYard, sino videos que se suben, que se comparten porque son videos muy grandes, pues no están corriendo. Se quedan mudos y se detienen. No sé qué pasa. Algún problema con el StreamYard, algún problema con el video, algún problema con la computadora, algún problema con la internet, pero no quiero reiniciar la computadora y que perder el podcast por la mitad. Así que voy a estar poniendo hoy solamente los videos que están como que grabados ya en el StreamYard, que son los más breves, y eso es lo que vamos a estar leyendo. Permítanme leerles unos pocos poemas más. Quiero leerles Las campanas, Evening Star, Annabel Lee y, por supuesto, el enorme poema The Raven, el cuervo. Un segundo nada más y gracias por la tolerancia. Esto no estaba preparado. Gracias por tolerarme leyéndoles poemas en inglés. Un pequeño video de recuperación y ya vamos ya. Les leo el poema Evening Star. Recen por mí, a ver si queda bien. Estoy tratando de pronunciar las TH, estoy tratando de pronunciar las V, en fin. Espero compartiendo el texto siempre porque como está en inglés, me gustaría que no se quedara nadie demasiado botado, más botado de lo que yo mismo estoy. Evening Star, el lucero de la tarde. It was noontide of summer and midtime of night, and stars in their orbits shone pale through the light of the brighter cold moon. Amid planets her slaves, herself in the heavens, her beam on the waves, I gazed a while on her cold smile. Too cold for me, there passed as a shroud, a fleecy cloud, and I turned away to thee, proud evening star,
in thy glory afar, and dearer thy beam shall be. For joy to my heart is the proud part thou bearest in heaven at night, and more I admire thy distant fire than that colder, lowly light. Himno. Casi hoy, recuerden, estamos tratando de bajar de la locura de 3 horas, por favor, ayúdenme a irme a la cama. La locura de las 3 horas en la noche, estamos tratando de reducirla a 2 horas, a 1 hora y media, y hoy va a ser una buena oportunidad. Adrián Cabrera Suko-san, desde Japón, bienvenido. Hoy estamos leyendo en inglés, en la tarde del sábado 4 de septiembre para ti, en la madrugada del viernes 3 de septiembre para nosotros, Adrián Cabrera Suko-san. Adrián San Cabrera San Suko-san, bienvenido. Milagro Jiménez, Amada, María Victoria Erazo, William Saburín, Oreli, muchas gracias por estar todos aquí. Omar Gallardo. Este poema, este himno, está dedicado pues a todas las Marías que tenemos en el podcast. María Victoria Erazo, María Lazo Martínez, mi madre. Himno, hymn. At morn, at noon, at twilight dim, Maria, thou hast heard my hymn. In joy and woe, in good and ill, Mother of God, be with me still. When the hours flew brightly by, and not a cloud obscured the sky, my soul, lest it should truant be, thy grace did guide to thine and thee. Now, when storms of fate overcast darkly my present and my past, let my future radiant shine with sweet hopes of thee and thine. Let my future radiant shine with sweet hopes of you and me, of thee and thine. Hay que meterse en el inglés arcaico, caballero. Una canción en español para relajar un poquito y volvemos en la recta final de Edgar Allan Poe. Es viernes y el cuerpo lo sabe. Preparen el vino. Levan anclas los barcos para tomar su rumbo, pero después regresan. No importan las tormentas, antes que pase un año, yo reapareceré para otra vez zarpar por otro
Antes que pase un año, yo reapareceré para otra vez zarpar, para otra vez zarpar por otro medio año. Vuelven todos excepto los mejores amigos, menos las más queridas y entregadas mujeres. Vuelven todos excepto quien más nos hace falta. Ya no creo en el destino, ya no creo en el destino, ni en mí, ni en nada. Más quisiera creer que cambiarán las cosas, creer que quemar los barcos ya no será una moda. Claro que volveré con todos mis hermanos. Les cantaré otra vez, les cantaré otra vez antes que pase un año. Claro que volveré con todos mis hermanos. Les cantaré otra vez, les cantaré otra vez, no ha pasado ni un año. Bueno, ¿y ahora qué les leo? ¿Qué les leo ahora? Porque este podcast, porque es viernes, porque hay vino, porque está la noche, porque están ustedes, fue así de súbito, ¿no? Hay muchísimos poemas de Edgar Allan Poe, muchos de ellos complejos, de temas políticos, de temas culturales, que se nos escapan, ¿no? Estoy tratando de leerle los más musicales, breves, precisamente con el objetivo de que no se nos vaya la música. Hay un poema maravilloso que se llama The Bells. Y me van a disculpar porque yo les he estado compartiendo el texto para que ustedes lo vean, pero no. The Bells, las campanas, se lo voy a leer como un loco aquí, gesticulando, alándome los pelos, con un pájaro en la cabeza, con un cuervo en mi cabeza, los ojos con la depresión, la catatonia, con todo el universo de Edgar Allan Poe. Pues se los voy a leer. Esta es la tumba en Baltimore, donde yo estuve hace ya bastantes añitos. Y ahí está ese cuervo infinito. Le voy a leer las campanas de Edgar Allan Poe para hacer toda la musicalidad, con todo el disparate, con toda la maravilla que este poema lleva. No entenderemos nada, no se preocupen, yo tampoco entiendo nada, pero esta vez, como dirían en Escribe y Lea, por esta vez sin información visual. The bells. Hear the letches with the bells, silver bells. What a word of merriment their melody foretells. How they tinkle, tinkle, tinkle in the icy air of night, while the stars that oversprinkle all the heavens seem to twinkle with a crystalline delight, keeping time, time, time in a sort of runic rhyme to the tintinnabulation that so musically wells from the bells, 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 bells,
from the jingling and the tinkling of the bells. Hear the mellow wedding bells, golden bells. What a word of happiness their harmony foretells. Through the balmy air of night, how they ring out their delight from the molten golden notes, and in tune, what a liquid ditty floats to the turtle dove that listens while she gloats on the moon. Oh, from out the sounding cells, what a gush of euphony voluminously wells, how it swells, how it dwells on the future, how it tells of the rapture that impels to the swinging and the ringing of the bells, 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 of the bells, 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 to the rhyming and the chiming of the bells. Hear the loud alarum bells, brazen bells. What a tale of terror now their turbulency tells. In the startled ear of night, how they scream out their affright. Too much horrified to speak, they can only shriek, shriek out of tune, in a clamorous appealing to the mercy of the fire, in a mad expostulation with the deaf and frantic fire, leaping higher, higher, higher with a desperate desire and a resolute endeavor now to sit or never by the side of the pale-faced moon. Oh, the bells, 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 what a tale their terror tells of despair. How they clang and clash and roar. What a horror they outpour on the bosom of the palpitating air. Yet the ear it fully knows by the twanging and the clanging how the danger ebbs and flows. Yet the ear distinctly tells in the jangling and the wrangling how the danger sinks and swells by the sinking or the swelling in the anger of the bells, of the bells, of the bells, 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 in the clamor and the clangor of the bells. Hear the tolling of the bells, iron bells. What a word of solemn thought their monody compels. In the silence of the night, how we shiver with affright at the melancholy menace of their tone. For every sound that floats from the rust within their throats is a groan. And the people, oh, the people, they that dwell up in the steeple all along, and who tolling, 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 in that muffled monotone, feel a glory in so rolling on the human heart as tongue. They are neither man nor woman, they are neither brute nor human, they are ghouls, and their king it is who tolls, and he rolls, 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 rolls a pang from the bells, and his merry bosom swells with the pang of the bells as he dances and he yells, keeping time, time, time in a sort of runic rhyme to the pang of the bells, keeping time, time, time in a sort of runic rhyme to the throbbing of the bells, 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 to the sobbing of the bells, keeping time, time, time as he nails, nails, nails in a happy runic rhyme to the rolling of the bells, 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 to the tolling of the bells, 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 to the moaning and the groaning of the bells.
Aquí estamos de nuevo. Gracias a todos por sus comentarios. Les vamos a leer esta vez sí lo voy a compartir en el texto. Sí les voy a compartir el poema para que lo puedan leer. Este es un poema, probablemente no, esto es un poema a su amor, a su prima, con quien se casó cuando ella tenía 13 años y vivieron juntos muchos años, más de una década, hasta que ella enfermó de tuberculosis y murió. Este poema es maravilloso, muy sencillo. Annabel Lee. ¿Cuántas niñas cubanas tal vez no se llamaron Annabel precisamente por este poema? Se los pongo bien grande, por favor acompáñenme. Ya pasó la locura de las campanas, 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 to the moaning and the groaning of the bells. Ya pasó. Estamos en Annabel Lee, estamos en el amor. Estamos en puro amor. Annabel Lee. It was many and many a year ago, in a kingdom by the sea, that a maiden there lived, whom you may know by the name of Annabel Lee. And this maiden, she lived with no other thought than to love and be loved by me. I was a child, and she was a child in this kingdom by the sea, but we loved with a love that was more than love. I and my Annabel Lee, with a love that the winged seraph of heaven coveted her and me. And this was the reason that long ago, in this kingdom by the sea, a wind blew out of a cloud, chilling my beautiful Annabel Lee, so that her high-born kinsmen came and bore her away from me to shut her up in a sepulchre in this kingdom by the sea. The angels, not half so happy in heaven, when envying her and me. Yes, that was the reason, as all men know, in this kingdom by the sea, that the wind came out of the cloud by night, chilling and killing my Annabel Lee. But our love, it was stronger by far than the love of those who were older than we, of many far wiser than we. And neither the angels in heaven above, nor the demons down under the sea, can ever dissever my soul from the soul of the beautiful Annabel Lee. For the moon never beams without bringing me dreams of the beautiful Annabel Lee, and the stars never rise, but I feel the bright eyes of the beautiful Annabel Lee, and so all the night tide I lie down by the side of my darling, my life, and my bride, in the sepulchre there by the sea, in her tomb by the sounding sea.
Bueno, pues llegó la hora necesariamente de leer El Cuervo. ¿Qué creen ustedes? ¿Conocen este poema? José Martí, en sus obras completas, bueno, José Martí nunca hizo las obras completas, ¿verdad? José Martí, en las ediciones que se hicieron de sus obras completas, se incluye un pedazo de traducción del Cuervo. Es la mejor traducción, no porque sea José Martí, abajo José Martí, pero no porque sea José Martí, pero la traducción del Cuervo incompleta de él es magnífica. Esta que tengo aquí, tengo varias en español, una fosca medianoche, cuando en tristes reflexiones hoy no puedo leerles en español. Hubiera sido bueno tener la traducción esa del poema inicial, los versos iniciales de José Martí, del poema El Cuervo, que vuelve a ser un poema a la muerte de una persona amada, en este caso, bueno, su prima, su esposa, Virginia Clem, Virginia Elisa Clem Poe. Permítame entonces, pues, entrar para despedirnos, un podcast rápido, un podcast súbito. Apenas he entrado, ya estoy saliendo. No hay amor más bello y puro que la de un niño cuando ama a una mujer con alma de flor, nos dice Omar Gallardo. Pensé que me estaba citando a Edgar Allan Poe porque él llegó a decir: no hay belleza más intensa que la de la muerte de un ser amado, en este caso la del amor. No hay belleza exquisita sin algo de extrañeza en la proporción, nos dice Taína. Adelante, María Victoria Erazo, Aleida Giovanni, Milagros Jiménez, Karen P., todas las personas que nos están ayudando. Milagros Jiménez coaccionando a mi madre María para que me coja por una oreja y que repita todos estos poemas en español. No sé si alguno me habrá hecho un poema, pero qué genial sería Judy 32. El gato negro o el cuervo, terroríficos en español, terroríficos en inglés también. Profundo, en esa oscuridad mirando, mucho tiempo me quedé allí preguntándome, temiendo, dudando, soñando sueños que ningún mortal nunca se hubiera atrevido a soñar antes. También otras de las traducciones del Cuervo. Pobre de mí, dice María Lazo, he pasado el chat en China, no entiendo ni papa, pero eso es porque no te has puesto a practicar el español, el inglés. María Lazo Martínez. Oh, woe to me. I've been the whole day in China without, I don't understand no potato ears. Y bueno, vamos ya, hacemos una última música y permítanme, está pasando los helicópteros. Recuerden que estoy en San Luis, Missouri. Estos helicópteros, escúchenlo. Si lo pudieron escuchar, recuerden que la guerra civil aquí en San Luis, Missouri no ha terminado. Cada noche los negros salen a matar negros, los blancos salen a matar blancos, los negros salen a matar blancos, los blancos salen a matar negros. Así estamos todavía en el siglo XIX, en plena guerra civil. Las ambulancias traen estos cuerpos. Una de estas noches seguramente pasaré yo dentro de una de esas ambulancias. Excelente el podcast de hoy. Podrías traer otro día a E.E. Cummings o LPL con todo gusto, amor. Somewhere I have never traveled, gladly beyond any experience. Your eyes have their silent, Adrián Cabrera Zuco. Pues claro que traeremos ese poema y varios poemas de E.E. Cummings. Gracias por la sugerencia. Gracias por la sugerencia. Permítanme un momento de concentración para poder leerles el largo poema El Cuervo, que es un poema a la amada muerta y este cuervo. Recuerden que los cuervos son los pájaros que hablan. Las cotorras no hablan. Las cotorras cubanas no hablan. Los que hablan son los cuervos, los que verdaderamente pueden imitar el lenguaje articulado. Las cotorras, como todos los cubanos, no son más que unas payasas. Vamos ya.
sí, recen un poco por mí. Voy a leerles El Cuervo en inglés y permítanme también, en este caso sí les voy a compartir la pantalla para poder que ustedes puedan seguir los versos de este relato, de este poema, The Raven. Se los voy a leer con toda la velocidad posible y con toda la música posible. No intenten entenderlo línea a línea, pero la música es maravillosa. La música es maravillosa y básicamente una madrugada, mientras yo leía, el cuervo tocaba y venía y me decía, y siempre el cuervo le está diciendo nada más y nada más. Es esto y nada más. Fue el viento y nada más. Esto es casi un poema de Huesa. Esto se pudiera convertir en una canción de Juan Gabriel, pero tiene una música y una sequedad también y algo siniestro en esta soledad de un joven cuya esposa, cuyo amor ha muerto y probablemente está enterrada en el patio y él está ahí atormentándose entre libros, entre su soledad, un ambiente muy de cine oscuro, ¿verdad? De cine opresivo. Entonces, permítanme leerles The Raven. Once upon a midnight dreary, while I pondered weak and weary over many quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. It's some visitor, I muttered, tapping at my chamber door. Only this and nothing more. Oh, distinctly I remember it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow, vainly I had sought to borrow from my books sources of sorrow, sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here forevermore. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, it's some visitor entreating entrance at my chamber door, some late visitor entreating entrance at my chamber door. This is it, this it is, and nothing more. Presently, my soul grew stronger, hesitating then no longer. Sir, I said, or Madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there, wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortals ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word, Lenore. This I whispered, and an echo murmured back the word Lenore. Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard a tapping, somewhat louder than before. Surely, said I, surely there is something at my window lattice. Let me see then what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more. Open here I flung the shutter, when with many flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he,
Not the minute stopped or stayed he, but with mien of lord or lady, perched above my chamber door, perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door, perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore, though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore. And quoth the raven, nevermore. Much I marveled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore, for we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above his chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above his chamber door, with such a name as nevermore. But the raven, sitting lonely on the placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further than he uttered, not a feather than he fluttered, till I scarcely more than muttered, other friends have flown before, on the morrow he will leave me, as my hopes have flown before. Then the bird said, nevermore. Startled at the stillness, broken by reply so aptly spoken, doubtless, said I, what it utters, it is only stock and store, caught from some unhappy master, whom unmerciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of never, nevermore. But the raven, still beguiling all my fancy into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of a bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of yore meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing, to the fowl whose fiery eyes now burned into my bosom's core. This and more I sat divining, with my head at ease reclining on the cushion's velvet lining that the lamplight gloated over, but whose velvet violet lining with the lamplight gloating over she shall press, oh, nevermore. Then methought the air grew denser, perfume from an unseen censer, swung by seraphim whose footfalls tinkled on the tufted floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee, respite and nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh, quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, think of evil, prophet still if bird or devil, whether tempter sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror haunted. Tell me truly, I implore, is there balm in Gilead?
tell me, I implore, quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, think of evil, prophet still if bird of or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore. Tell this soul with sorrow laden, if within the distant Aden it shall clasp a sainted maiden whom the angels name Lenore. Clasp a rare and radiant maiden whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign in parting. Bird or fiend, I shrieked, upstarting. Get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie thy soul hath spoken. Leave my loneliness unbroken. Quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven, never flitting, still is sitting on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight over him streaming throws his shadow on the floor, and my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. Permítanme irme rápido. Este poema descomunal del cuerpo que llega, que le habla del amante, que le pregunta, que le interroga, que él busca si hay paraíso, si hay trascendencia, y el cuervo le sigue diciendo que no hay nada, que su nombre es nunca más, que no hay trascendencia y que nunca más va a ver a su amada, y él trata de botarlo, le dice, vete de aquí, ave o bestia o demonio, y el cuervo le dice, no, estás equivocado, nunca más. Aquí me quedo. Esto mismo es nevermore. Ayer dijimos que nosotros éramos una especie de eudoxios, después que éramos una especie de gitanjáforos, hoy somos una especie de nevermores. Seamos nosotros los nevermores, tratemos de irnos temprano, una hora y media, que es lo que tenemos de podcast. Les voy a estar poniendo música un ratico para todos aquellos que estuvieron en las aulas de la Flex con la profesora Sonia Doom. Me suena muchísimo el nombre de Sonia Doom, tal vez la conocí. Es un placer, Judy, que hayamos podido compartir este poema con todos ustedes. Milagro Jiménez, Omar Gallardo, Taina El Amor, Karen P., Naila Rush, Aleida Seoanis, mi madre, que no pudo copiar mucho hoy, María Victoria Erazo, Eliezer Almaguer,
Omar Gallardo, Leticia Pie o Leticia Pai, si estamos hablando en inglés, Nemo, Amada, Lala, gracias una vez más por hacerte miembro del canal, Zoraida Iris, Bolaños, Alfonso, bueno, Milagros Jiménez, la conversación es intensa, se va repitiendo, HHL, Nemo, un beso para ti grande siempre, estoy tratando de ver si se me queda algún nombre, Naila Rush, Milagros Jiménez, PBF, boa noite amigos, gracias por conectarte, PBF, muchísimas gracias, un privilegio. Permítame no dilatar la despedida para mantener la intensidad de este loco del cual hemos hablado muy poquitico hoy y hemos leído en inglés. Estamos haciendo una prueba. Tal vez algunos poemas nos han propuesto leer Adrián Cabrera Zuco y Cummins, leerlos en inglés y yo creo que es una buena idea. No tiene que ser un día a la semana, puede ser un día cuando nos dé la gana. Nos reunimos. William Saburín O'Reilly, por supuesto, que te había saludado ahorita, hermano. Muchísimas gracias por todo. Permítame retirarme. Tenemos 10 minutitos más de música o algo así. Y ha sido Edgar Allan Poe. El desquiciamiento de Edgar Allan Poe. Siempre la presencia, el miedo del sueño, de la catatonia, de morir y amanecer dentro de una tumba. Llegaron a poner a algunos de estas personas una campana dentro del ataúd para que cuando tú murieras y te enterraran vivos, pues, y te despertaras después en la muerte, poder tocar la campana. Y entonces él también en sus cuentos, pues, y en sus poemas, pues está el sueño de que él está durmiendo y empieza a oír la campana sonando, clan, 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 clan. Pero como es un sueño, él decide no despertarse para no atormentarse y sigue durmiendo. Y después cuando se despierta se da cuenta que no era un sueño, sino que estaba oyendo la campana de verdad, que su amante había sido enterrada viva y había pedido ayuda y no se la dio, se quedó dormido. Y entonces cuando se despierta pues, y que va al ataúd, verdaderamente el amante había muerto en el peor horror posible en ese ataúd. Este es el universo también de Edgar Allan Poe, que no hemos tratado de entrar en lo macabro hoy, sino en la música. Es difícil la lectura de los poemas, es difícil la comprensión, son poemas comprimidos, es difícil la comprensión del poema y para que no se vaya a pensar de que no pensamos en ella, vamos a leer un poema a mi madre, escrito, y ya con esto sí cierro, les estoy diciendo os amo, les estoy diciendo hasta hoy, hasta el lunes, hasta el sábado, este poema a mi madre de Edgar Allan Poe en inglés. Así que es un reto también para que ella aprenda el inglés. To my mother, because I feel that in the heavens above, the angels whispering to one another can find among their burning terms of love none so devotional as that of mother. Therefore, by that dear name I long have called you, you who are more than mother unto me, and fill my heart of hearts, where death installed you in setting my Virginian spirit free. My mother, my own mother, who died early, was but the mother of myself, but you are mother to the one I loved so dearly, and thus are dearer than the mother I knew. But that infinity with which my wife was dearer to my soul than its soul life. No es exactamente un poema muy luminoso, es un poema también como todo apesadumbrado, pero ahí está. La última palabra de Edgar Allan Poe. Dejen la persiana abierta, dejen las puertas entreabiertas, las ventanas. Comienza el otoño, en el norte comienza la primavera, en el hemisferio sur, clima más amable. Soy Orlando Luis Pardo Lazo, o era Orlando Luis Pardo Lazo. Estas son las noches, the nights in which Cuba existed, no, las noches en que Cuba no existió, un puente de palabra entre la medianoche, que ya se jodió, ya se murió, que no vamos a poder recuperar, y cruzando precariamente de palabra en palabra, de párrafo en párrafo, de página en página, cruzando precariamente a ver si tenemos suerte de resucitarla en esta madrugada de los cubanos sin Cuba, que va a llegar el alba y con un poco de suerte nos vemos esta misma noche. Hemos estado viéndonos durante ya hace bastante tiempo, 2 veces cada día, muy temprano, al amanecer, a la primera madrugada y después muy tarde, al anochecer, a la madrugada siguiente, o sea, a la propia madrugada, pero siempre en el mismo día. Nuestra vocación es la presencia, nuestra vocación es el yo, abajo las utopías, abajo el futuro, abajo las promesas de un mañana.
vengan con un poco de suerte hoy y si no, el hoy que va a ser el lunes. Como siempre les digo, si alguna fidelidad te puedo ofrecer, la fidelidad de un hombre que nunca ha sido fiel es que me has hecho mejor persona, me has convencido de que vale la pena ser bueno porque sí, verdadero porque sí y bello porque sí. Espero que también esto te contamine a ti, que nos religue, que es el verdadero sentido de la palabra religión, el sentido etimológico, religare, religar al ser humano con el ser humano. Por eso aquí, abajo la comunidad, no estamos en comunidad, sino en comunión. Hasta hoy, vida mía, os amo.
Good night, everyone. Good night. God bless you all.